Genau, wie ihr sagt, alles schaut gleich aus. Ja, servus. Shotgun Gerhard ist jetzt bestückt mit seiner Shotgun. Selbes Spiel wie immer. Einzelschuss und so eine Art Doppelschuss. Also ist halt ein bissel stärker. Ja, chill mal, chill mal. Was machen wir denn? Wir müssen immer noch an die Oberfläche. Anscheinend sind alle Aufzüg kaputt gegangen. Und Moment, gleich hab ich's. Ja. Müssen wir irgendwie anders schauen, dass wir hochkommen. Wichtig ist jetzt erst einmal, dass wir aus dem Büro rauskommen. Das geht, das haut hin. Machen wir den noch schnell. Ich hoff, dass jetzt die Lautstärke einigermaßen passt, weil mir hat einer drunter geschrieben, es ist ein wenig leise. Aber ich glaub, jetzt hab ich's so weit hingekriegt. Ja, sollt sich nix fehlen. Einwandfrei. Okay, jetzt haben wir, oh, da ist die Kantine, passt. Kann man da rein? Kann man nicht. Kann man da rein? Servus. Ja. War jetzt auch nix Größeres. Alles klar. Dann packen wir's, oder, Burschen? Ein bissel Leitergehupf. Da hängt auch einer. Ja, dann haben wir dir geholfen. So. Macht man natürlich normal nicht, aber es ist im Spiel, das ist scheißegal. Tut ja nicht weh. Zumindest nicht immer. Was haben wir denn da alles? Oh, das ist jetzt schon wieder so ein Springgerätsel. Deswegen speichern. Speichern, speichern, speichern. Hey! Das war knapp. Ah! Anscheinend kann man auf E die Leiter verlassen. So einfach war's gewesen. Ist alles zu. Da ist irgendwie gar nix. Jetzt haben wir irgendeine Tür aufgemacht. Hä? Und es hat jetzt geholfen gar nix, oder? Super. Wow! Hey, lass mich rauf. Ja, hat nix geholfen anscheinend. Ja. Oh, was für ein Zufall, oder? Hä? Unglaublich! Ja, mal rein da in die Hütten. Ach so, haben die nicht gesagt, dass alle Aufzüg im Arsch sind? Ich weiß nicht. Wieder die, die wo uns weiterbringen gingen. Das ist ja komisch, gell? Wir haben Feindkontakt. Ah, ist das jetzt das schon, wo die Soldaten kommen, oder was? Oh, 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 ja, ja, passt. Mach leichter die Tür auf! Au! Ja, soll ich jetzt da durch oder soll ich nicht durch? Soll ich durch oder nicht durch? Ich weiß es nicht! Ich bin jetzt nicht durchgegangen, ich hol mir erst Leben. Wahrscheinlich hab ich jetzt die ganze Chose verkackt, aber Leben ist Leben. Was natürlich auch nicht immer ein gutes Zeichen ist, aber ja. Ja. Jetzt kann ich da nimmer durch, oder was? Das hab ich jetzt alles hingemacht, oder wie? Da geht's nimmer. Okay. Kann ich da irgendwie die Scheiben einhauen von dem Gerät? Ja. Anscheinend kann man's. Man kann's auch kaputt scheißen, wenn man mag. So, was haben wir jetzt da? Das sind noch die Bewegungsmelder, genau. Wenn man da durchläuft, dann scheißt uns da der Kamerad da drüben ab. Das will ich eigentlich vermeiden. Kann ich die da irgendwie als... Na, ein Fuß? Na, auch nicht. Irgendwie stealth-mäßig da durchkrabbeln, das geht nicht. Ach du Scheiße. Komm ich da irgendwie... Ja, jetzt bin ich eh schon durchgelaufen. Das ist auch schon egal. Warte mal, ich hab doch Granaten. Das muss doch hinhauen. Ah ja, man kann's zusammenscheißen. Sehr gut. Was war jetzt das? Was habt jetzt ihr da drüben gemacht, ihr Deppen? Mei, habt's wieder mit die Kracher gespielt, hä? Ja, mei, oh mei, oh mei. Ja, is ja wurscht. Hallo? Oh, die Shotgun is so geil. Ah, super. Oh. Ja, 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 hab's schon mitgekriegt, hab's schon mitgekriegt. Hab's schon mitgekriegt. Da seid's ja. Okay. Aber wenn jetzt da doch Soldaten sind, dann kann ich doch schon aa die MP kriegen normalerweis. Hä? Wo war jetzt der? Du alter Hund. Ah, genau. Und das da vorne sind die Minen, die wo aufgängen, wenn man's abschießt. Also, Moment. Kann ich das mal demonstrieren? Ja, da Granaten. Oder? Ich hupf einmal drüber. Okay, es geht. Da geht unter. Mei. Hallo? Gut, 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 hab schon verstanden. Oh, das sind mehrere, das sind viel mehr. Okay, einen haben wir. Den lassen wir schnell schießen. Oh ja! Das ist der Doppelschuss, was ich gemeint hab. Der ist richtig geil. Ich glaub, der zerfetzt die Dinger ja sogar. Wow! So. 1 HP hätten wir dann wieder. Die Klos können wir wahrscheinlich auch nicht rein. Na super. Was macht jetzt der eigentlich, wenn der sachen muss? Oder scheißen? Prima. Ach, da ist er ja. Jetzt kommt er. Hey! Da bleiben! Ah, okay, ein Schuss von nah. Ist gut. Nehmen wir den nochmal. Hey, der hat Munition dabei gehabt. Nehmen wir uns noch einen Kaffee mit. Na, Kaffee ist jetzt nicht so sinnvoll, weil sonst muss ich immer töpfern. Kennen Sie das? Kaffee in der Früh immer, so muss ich sofort scheißen. Weiß auch nicht, was da los ist. Da ist wieder so ein Selbstschuss-Heini. Das regeln wir mit dem Fass. Hat das jetzt hingehaut? Wenn ja, ui. Meine Fresse, hä? Viel taktischer als früher ist er, der Mann. Oh, shit. Ah! Und auch viel besser zielen kann er. Das war einfach. Aber find ich auch geil, dass der so cool zerreißt immer. Hey, na. Aber die kann man nicht in Luft nehmen. Ah, scheiße. Ist ja wurscht. So, Dale, dann gehen wir mal weiter durch die ganzen Lager. Ja, gut. Ey. Wah, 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 ah! Du Sauhund! Ach du Scheiße, Alter. Der war gut versteckt. Der war gut versteckt. Wah, holen wir kurz. Holen wir unser Leben schnell da vorne. Wo war jetzt der? Da, da. Ja, hab ich nicht gesehen. Hat er wieder nicht geschaut, der Bub. Und das hat uns jetzt schon wieder 70 Energie abgezogen. Das ist doch wieder scheiße, Alter. Gut. Nächstes Mal mehr schauen, dann passiert uns das schon gar nicht mehr. Der ist jetzt aber hier, oder? Ja. Ja, super! Geht's halt! Oh. Jetzt hätt's mich aber interessiert, ob man die Dinger auch mitnehmen kann, wenn's schießen. Das wär natürlich auch mal interessant. Oha, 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 was ist das? Wie? Hallo? Ich lass die Tastatur los. Ah! Ist jetzt die in die Luft gegangen? Ja, Maria! Das ist kacke. Hab ich's erwischt? Natürlich nicht. Wart einmal, ich spiel mit Bande. Das war gut! Das war gut! Moment! Ah, einwandfrei. Da müssen wir jetzt, glaub ich, aufpassen, wenn da schon steht, Kaution, rutschiger Boden, dann. Ja, genau, das war das. Da tat's uns jetzt sauber nach unten hauen, aber wir sind gut. Erst mal gucken. Oh, da oben ist er! Sieht's ihn? Der Saubeidel, Depp, Hur. Aber den können wir leider noch nicht abschießen. Den können wir, glaub ich, gar nicht, wenn mich nicht alles täuscht. Good God. Is Da sin zwo von uns. Das schaut gut aus. Was sagt's denn ihr zu mir? Du. Na ja, sicherer Ort. Schauen mer mal. Da is schon wieder so e Kack. Willst du net einmal vorgehen und schauen? Hä? Ach, du Depp. Komm ich da nauf irgendwie? Die haben schon wirklich an alles denkt, gell? Die haben da. Ja, wie will ich jetzt das auslösen? Kann ich da durch? Ja, passt. System unter Militärkommando. Was wollt ihr, Alter? Also ich glaub, wenn ma net alles täuscht, kommen jetzt dann die ersten Soldaten. Mal schauen, weiß ich net. Das Amazon-Packl mitgenommen. Scheiße. Kann ich da durch? Scheiße, kann ich net. Kann ich da was drucken? Auch nicht. Dann schauen mer mal. Das nemm ich noch mit. Sonst noch was dabei? Nee. Ah ja, die Szene kenn ich, glaub ich. Da kommen jetzt dann die Militärianer. Aber die sind best. Du auch, oder? Ha! Da hab ich dir wieder den Arsch gerettet. Ja, super. Merci, gell? Hab ich gern gemacht. Aber seht ihr das? Wir haben wieder automatische Schießeisen. Das ist, ja, gut, was heißt gut? Auf den Fernkampf besser, aber es ist ein wenig schwach vom Schaden her. Also wenn das wirklich so ist wie früher. Okay. Dann gehen wir mal hinauf. Puh, Maus 2 Granatwerfer abfeuern. Haben wir noch keine. Was ist denn das für ein Modell, hä? MP5, oder? Wo sind denn die Waffenexperten? Ist das ein MP5? Keine Ahnung. Ah ja. Da sind schon, da sind schon. Ich mach einmal einen Speicher rein. Ja, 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 hab's schon mitgekriegt. Können die jetzt auch Granaten schmeißen? Ja, die können's! So. Kriegt's ein Fassel. Ach du Scheiße, wo scheißen denn die? Uah! Kommen wir mal von der anderen Seite, hä? Wie schaut's da aus? Ah, ja, okay, da oben. Ja, ich seh die grad. Das ist das Komische. Ey, ey! Lass mich doch mal was erklären, du Sau! Die Granaten, wenn man's schmeißt, die fangen das Rauchen an. Das hab ich so in der Bundeswehr auch noch nie mitgekriegt. Hey, was war das? Irgendwie hat mir jetzt einen Schaden eingedruckt. Ich hab doch jetzt alle erwischt, oder? Ah. Hey! Ja, das ist wieder das mit der MP, die ist net so stark. Also. Ja, aber wenigstens sind Soldaten und keine Roboter. So wie im deutschen Original Half-Life. Da haben sie Roboter einfach genommen. Was, warum? Ich versteh's net. Wegen ein paar Pixelhaufen, die wo ein bissel nach Mensch ausschauen. Kruzifix. Hallo? Das ist wieder so ein Esser. Jetzt ist Bunnyhopping angesagt, oder? Nein! Gut, Bunnyhoppen können wir vergessen, weil ich kann's net. Links oder rechts? Wie ist jetzt das nochmal gegangen? Ah, so grob hab ich's noch im Hinterstüberl, wie das. Ja, ja, ja. Ah, das mit den Laufbändern, genau. Ja, Kruzifix. Oh, das wird uns jetzt wahrscheinlich wieder eine Zeit lang kosten. Kann ich da schon durch? Ja, tatsächlich. Ah! Warum nehm ich jetzt genau die für die Scheißviecher? Ich wollt doch eigentlich. Da. Bitteschön. Viel Erfolg. Aber den. Ich seh nix! Gut, gut, gut. Alles clear, passt. Is da irgendwas? Nö, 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 nö. Da oben geht was nauf. Aber da komm ich net nauf. Oder bin ich jetzt zu doof? Hallo? Ja, es geht anscheinend. Wart emal, Schießeisen. Jetzt hammer natürlich net geschaut, wo's da links hingegangen is. Hey, habe die Ehre! Das is das Gute bei Dauerfeuer, die verzecht net. Das find ich gut. Aber ich glaub, das war's dann auch schon, oder? Sin mer da schon durch? Is das nur fürs Munition holen, oder? Ah! Haha! Ja, das is ja richtig assi. Mache mer mal ja so. Schauen, ob das geht. Hat hingehaut, oder? Hat hingehaut. Jetzt geht schon wieder das Gatter zu. Scheiße mer schnell zusammen. Aber was hammer jetzt kennt? Sin mer jetzt in irgendeinem anderen Teil? Fließband, Fließband. Wart emal. Ich glaub, das Teil blockiert die Tür. Soll das so sein? Da waren mer doch schon. Ei, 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 ei. Da sin mer doch grad schon naufgegangen. Oh. Okay, okay, okay. Werfe Granate, hat schon wieder einer gesagt. Wo war der? Da, da. Hab ich den erwischt? Hab ich den erwischt? Nein, natürlich net. So, jetzt hab ich ihn erwischt. Der hat einfach einen Granatenwerfer, was is denn da los? So, und der letzte. Das war schlecht, das war schlecht, das war mega schlecht. Ach Gott, oh Gott, oh Gott. Ich kenn mich nimmer aus. So, wie viel waren jetzt das? Bestimmt acht Stück oder so. Gibt's nochmal euer Zeich? Danke, danke, danke schön, danke schön, danke schön. Sehr gut. Ah, Leben. Hey. So ein Saubädel. Puh, ja, also Soldaten sin net so gut aufgelegt, glaub ich. Schauen mer mal, wie das jetzt wird. Ob mer naufkommen überhaupt. Naja, bis gleich. Bis gleich!